Ухтаӧ лэбалысь туристъясӧс кутас паныдавны выль интерактивнӧй гид. Ӧтуввез пыр отсасьысь вермас петкӧдлыны воӧмаяслы мича инъяс. Найӧ чуймӧдасны регионын шойччысьясӧс. Кыдзи уджалӧ выль пыртӧмтор, юӧртас Наталья Муравьёва. Комиын лоис туристъяслы коймӧд интерактивнӧй гид. Мобильнӧй информационнӧй шӧрин сувтӧдісны Ухтаса аэропортын. Нӧшта кык татшӧм терминал позьӧ аддзыны Сыктывкарын аэропортын да «Югӧр» культурнӧй шӧринын. Сійӧ сетӧ позянлун туристлы некымын здукӧн тӧдмавны республикалысь нималана инъяс, видзӧдлыны фотояс, а сэсся мунны бӧрйӧм маршрутӧд. Мобильный ТИЦ — это выход на турпортал республики. Тайӧ республикаса турпорталлӧн юкӧн, зэв вынйӧра информационнӧй ресурс. Во сайын заводитіс уджавны. Юӧръяс сэтчӧ содтӧны дугдывтӧг. Быд район серти туръяс, программаяс. Интерактивнӧй гид видзас кадсӧ ветлысь-мунысьяслысь. Миян республикалысь став мичлунсӧ позьӧ видзӧдлыны ӧтилаын. Гоз-мӧд клик, и тэ аддзан из-гӧраяс, заповедникъяс, кыдзи сэтчӧ мунны, кыдзи бурджыка коллявны кадсӧ миян каръясын. С появлением нового центра уже более... Пассажиръяслы сійӧ сибалана, унджык юӧр серпасъяса да гижӧдъяса. А видзӧдлыны Ухтаын позьӧ мый вылӧ. Войвывса жемчужина — Россияса мусирлӧн медводдза чужанін. 16-ӧд нэмын Ухта ю дорын аддзисны сьӧд зарни. Нималӧ Ухта и вӧр-валӧн мичлунъясӧн. Ухта районын медся ыджыд еджыд кедва заказник. Чуть ю вылын нӧшта ӧти, Чутинскӧй. Медся радейтана шойччанін — Парась тыяс. А сьӧд кедва юӧд кылӧдчигӧн позьӧ аддзывны Ӧшмӧс пещера. И тайӧ Ухта карта вылын сӧмын ичӧтик юкӧн. Став йывсьыс ӧні позяс тӧдмавны гӧсьтъяслы. Аэропортӧ пырӧм бӧрын колӧ матыстчыны интерактивнӧй гид дорӧ. Тайӧ кӧть и ичӧтик, но тӧдчанатор, мый отсалас паськӧдны Комиын туризм. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.